Igama lami ndingumandisa Masiki, ndihlala pha kwa 60 kwa number 1 Somiyali Street. Ngufounder weNdlovu informal segment eyabizwa ngabahlali ba yiRappies Village. The reason why ndabanjwa silwela abahlali, sithenjiswe ngebhokisi zombane kuba sawufakelwa umbane. Xa sisiya ke ngoku sisiya ofisini kaCouncil siyofuna ibhokisi zombane kuba sesizifakela ibhokisi kusithiwa kushota imeter number. Xa sifika ke sifuna zona imeter number ezo kwathiwa azikho, and then thina sizawunikwa 10. Sathi ke thina ke asinayo ingxaki as long ntoba sizawunika 10 because kaloku xa sinikwe 10 ithetha ukuthi loo nto leyo bazaba khona abalayitayo ngelishwa ke okanye ngelakhi sabuye ofisini. Xa sibuye ofisini baphinda benyuka abahlali kuba ke ndandingekho right ndazothathwa apha ekhaya ngobusuku kusithiwa ke ngoku ndibanjelwa intimidation. Even ezazondithatha apha ekhaya zazile ku-17 including ne-private car ngamapolisa. Ndathi ndiseseleni ndafumana i-threat esuka kuKennel waseSwartkops owafika wangena eseleni phakathi. Ndibanjiwe ilisuku lesibini, ndibanjwa noLwandiso Sigqala naye oyikomiti pha. Apho ke yafike wanixelela khona into yokuba anisayi kuze ndiphume, ndizawufela ngaphakathi ngoba mna ndingumbulali, ngoba mna ndi-influencer ebahlalini. Ngamalala Tata. Ngamalala Tata. Down with the GNU, down. Down with racist, down. No, andibulele mphathi wohlelo. Kuba akuthethwa apha siyabulisa nje. Ewe, ndibulele utata. Yamnandi indaba yokuyithetha apha. Ewe. Thini ngamaxesha amancane kaze organize abantu abanzohlobo. Thini siyayithatha most the country. No, andibulele ukuthi sibe khona apha namhlanje. Ndibulele kuthiwe kuno salukazi umama. Ukuphila ngaphansi kwalento yayikhona kudala abantu ababehlanzwe endlini. Kanti andikwazi ungamboni, safuna ukugqitha. Ngenkathi ehlala apha ndithi hayi ukuthi ingane yakhe. Sendimresentate bakene bafundile. Kanti uye. Yento. Amandla mangako wathatha. Wathatha kutata. Hayi ndiyabulela. Siyabulela because kuthiwa kuthethwa kuba lokhu zokwenziwa la nto ye-apartheid. Umuntu wayehlupha political wayevalelwe endlini. Andazi ke noma uvalelwa amaphoyisa ethu noma uvalelwa abelungu andazi kuba sikuthiwa kuphethe thina ngoku. Nathi senza nje ebantwini bethu. Keni bafundini. Yo. Nethule ntethu umuntu ebekwa apha endlini. Kuba bendilapha ngabe ndifika zonke izinsuku apha ndizodivulelani lo mama. Uboshelwa ntoni? Ukwenza nje ipolitiki. Niyabona ukuthi sisacinezela. Yes. Ungaboni kuba kufanele sivote njani lo nyaka. Kusho ukuthi akanamehlo. Yes. Kumputi. Because izwe lonakele. Ikhona into yakathatha umuntu wesifazane. Imvalele endlini. Hayibo. Kwahleni. Into engathethwa lonto. Yo. Izwakala ezweni. Ayizwakala. Nikhumbule kakhulukazi abomama, umama.
Can finance their days or mama bagdad? But continue much. Absolutely. 956. Absolutely. Yes. And Funuk 20. The subject yabulela Ntomkhulu umsebenzi enwenzayo kanye notata uyamona utata ukuthi ukelekela ngaphe kwakho utheni sathethe wathi sayinani inhle lento ubulele nakuwe xa uphetha apha ngokwami ayingathwala indaba yala ayibekho izwe lonke omama benze njalo ukuthi sisaphethwe yila amabhunu ukuthi amnyama ngoku asiphethele ayingayekwa bakwethu ndiyabulela singathethi kakhulu sisangaphi ndingumvuleni Maphu ke mna igama lam ndinguconvener lapha eNelson Mandela kwiregion ye-MK. Apha namhlanje sicele upresident into yobana azokwamkela amalungu e-MK ayi-520. Sathi ke makazogqitha kweli khaya azo-acknowledge umsebenzi owenziwe Comrade Norabas obe yi-convener yamavolontiya e-MK kule ward. Sathi ke kuba under house arrest at least upresident makazogqitha nje abulisa acknowledge abulele lo msebenzi ungako wenziweyo within 2 weeks. Yiloo nto kupresident ulapha, otherwise bengazokuza upresident bangaba uNorabas bengekho under house arrest. Uze ngenxaba yokuba under house arrest waqonda uba hayi makaze azogqitha kule ntombazana isebenze kakhulu within a period of 2 weeks. Sihambile namhlanje sayobona umama okwi-house arrest and singomama sithi sizoma emva kwakhe and we will fight this. Sizomarcha as Women's League. We will make sure ukuthi umama lento ebuhlungu abamenza yona history must not repeat itself. Njengoba ubaba eshilo ukuthi naye uzosiza ukuthi siqhubeke ngalento ebebeka amazwi wakhe phezulu kwale yandlu leya esibe sikuyo. Chikitela, Mkhonto, Chikitela.